Mis asi see veel on? See, sõõr, on sitanikerdis. Mis asja? Sitanikerdis? Sitanikerdis. Ega ta sellest samusest ometi ole? Ei, see on kõrgtehnoloogilisest plastiksulamist. Seal on põhimõtteliselt kogu meie ülejäänud toodangu jäägid. Päriselt? Just nii. No ja mis sihtgrupp sellel sitanikerdisel on? Varateismeline. Inimene, kes ei tea veel, mida ta tahab, aga tahab seda sellegi poolest. Varateismeline on kõige suurem tarbija. Tema käes on põhimõtteliselt perekonna rahakott. No ja mis ta sellega teha saab? Põhimõtteliselt mitte midagi. Ta on ka suhteliselt mürgine ja läheb kiirelt katki. See ongi juba katki. Geniaalne! Varateismeline ei viitsi nii kui nii mitte midagi teha. See sobib talle ideaalselt. Pealegi läheb ta kiiresti katki, nii et me suudame teda rohkem müüa. Täpselt. Selle toote me paiskame turule. Ja. Nüüd jääb puudu ainult veel reklaamikampaania, mis suudaks inimkonnale ainult kurja toova toote oma sihtgrupini smugeldada. Ka sellele me oleme juba mõelnud. Tõesti. Raiko, pane video. Bro, suht nüri kalts nagu. Teeks õige pulli, mis? Itk jätta, Mr. Chill. Davai, pää! Poo! Poo! See on ju sitanikerdis! Ära küsi, mees, aga mida sellega teha saab? Põhikis on siiski, mida sellega teha ei saa? Sitanikerdis. Sellega ei saa sõnumeid saata. Selle peale ei ole võimalik istuda. Seda ei saa süüa. Sellega ei saa süüa majoneesi. Sitanikerdis. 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 Ja meile see meeldib. Mis sa nutad, väike poiss? Mu ema ja isa on surnud. Ma tahaksin nende mälestuseks puhistatada, aga ma elan lastekodus ja ma ei saa seda endale lubada. Ära nuta, mikromeister Nunnmainn. Sind aitab sitanikerdis. Wow, see on sitanikerdis! Wow! Sitanikerdis! Iga ostetud sitanikerdise eest annetate pool senti lastekodudele, kes peavad selle raha eest metsas puid istutama. Aita teha head! Tähelepanu, tegemist on reklaamiga. Kõik seosed reaalse eluga on juhuslikud ja väidetavalt ette kavatsemata. Kaebuste ja kõrvaltoimete tekkimisel pöörduge hästi varustatud kauplustesse ja ostke, kuni tuju paraneb. Rohepesu puhul on tegu firmade või organisatsioonide püüdega end reklaamida rohelisemalt ja keskkonnasõbralikumalt, kui nad tegelikult on. Rohkem raha kulub reklaamile, et näidata end loodusliku ja puhtana, kui tegelikkuses ollakse. Näiteks on üks hamburgerikett korraldanud rohepesu kampaaniaid, muutes oma logo värvid kollaseks ja roheliseks, et näidata oma vastutustundlikkust looduse suhtes. Nende reklaamklippides näidatakse alati talusid ja maaperesid. Tegelikult aga tuleb tooraine suurte vahendajate kaudu ja pikkade vahemaade taga.